sini. Jenis ikan apa yang ada di sini? Di laut. Sebelum kamu pergi, ayo kita lihat alat apa saja yang harus dibawa. Berapa? Kompas. Jaring ikan. Jaring ikan rusak. Ayo kita perbaiki. Ayo kita potong yang robek terlebih dulu. Jaring ikan sudah diperbaiki. Wait, ayo kita pergi memancing. Let's go! Di mana kawanan ikan itu? Ayo temukan mereka dan drop off. Lihat, ada banyak ikan tangkul buaya. Sekawanan makarel ditemukan. Sekelompok ikan sarden ditemukan. Wow! Sekawanan ikan ada di sini. Hidupkan perahu memancing dan kejar sekawanan ikan itu. Oke. Here. Sekawanan ikan tertangkap. Ayo kita tarik ikan naik. Masih ada beberapa yang tersisa. Ada banyak sampah. Ayo kita ambil. Oh my gosh! Siap. Wah, hati. Gila, hati, isn't it? Terus maju. Sampah menjadi sedikit sekarang. Wow, kerja fantastis. Siap. Wah, kawanan ikan telah pergi. Ayo kita kejar mereka. Sekawanan ikan tertangkap. Ayo kita tarik ikan naik. Sekawanan ikan terakhir ada di sini. Ayo kita mesti cabut-cabut Ayo kita mulai memancing. Sekawanan ikan tertangkap. Ayo kita tarik ikan naik. Mancing. Kamu keren.